parte 11. Maromak nia promesa iha nafatin. Maski Maromak nia povu hela dook husi sira-nia rain, Maromak sei ko'alia nafatin ba sira. Maromak haruka tan profeta sira. Sira ko'alia Maromak nia liafuan hotu-hotu, i hakerek buat sira-ne'e iha Maromak nia livru santu. Profeta Ezekiel hakerek katak, loron ida Maromak sei harii templu i fó fuan foun ba nia povu. Isaías fó hanoin fila fali ba sira katak, liurai rohan-laek ne'ebé Maromak hili sei mai husi David nia jerasaun. Profeta Jeremias mós hein ho esperansa. Nia hatete katak Israel sei fila fali ba sira-nia rain iha tinan 70 tan. Tinan 70 liu ona, profeta Daniel halo orasaun ba Maromak. Nia husu Maromak atu hanoin nia promesa. Maromak rona Daniel nia orasaun. Ikus mai, Maromak nia povu fila fali ba sira-nia rain Jerusalém. Sira fila fali ba sira-nia hela-fatin. Maibé, sira iha servisu barak atu halo. Jerusalém ho nia templu rahun tiha ona. Ó haree ema harii fila fali sidade ne'e nia moru ho templu? Sira servisu maka'as tebes. Bainhira fondasi hotu tiha, povu sira selebra. Ema hotu-hotu hakilar maka'as hahi'i ba Maromak. Sira kontente. Sira kanta ba Maromak ho korneta i símbalu. Nia di'ak, tanba nia domin firme dura tinan ba tinan nafatin. Maibé katuas barak mak tanis. Ó bele siik tanba saida? Sira tanis tanba sira hanoin fila fali ba Salomão nia templu uluk ne'ebé kapás. Sira hatene katak Israel nunka atu bele harii Maromak nia uma kompletu hanesan uluk. Sira tanis tanba sira hein ho hakarak tebes liurai rohan-laek ne'ebé Maromak promete atu haruka mai.